Етӗрне районӗнчи Пӗрҫырлан ялӗнчи шкулта пилӗк ялти ача-пӑча ӑс пухать. 1965 ҫулта хӑпартнӑ ҫурт самаях юрӑхсӑра тухнӑ. Ӑна кашни ҫулах юсакаласа малалла ӗҫлеҫҫӗ. Ял халӑхӗ кунта ҫӗнӗ шкул хӑпартас тӗллевлӗ. Ҫак ыйтӑва вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ тӳрӗ линире те хускатнӑ. Паянхи кун Пӗрҫырлан ялӗнчи шкулта 67 ача ӑс пухать. Шкул ҫуртне вара 2019 ҫултах экспертиза витӗр кӑларса 60% юрӑхсӑра тухнӑ тесе палӑртнӑ. Ҫурт никӗсӗ, тӑрри самай кивелсе юхӑннӑ. Вӗренӳ пӳлӗмӗсене кашни ҫуллах тирпейлесе сӑрлама тивет, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Пӗлтӗр халӑх ыйтнине район ертӳлӗхӗ те, вӗрентӳ министерстви те ырланӑ. Ялта ҫӗнӗ шкул тата ҫав ҫуртрах ача сачӗ ҫӗклеме пуҫласса шантарнӑ. Ӑна тума вара 200 ытла ача вырнаҫмалӑх хатӗр проекта усӑ курма сӗннӗ. Кун пек чухне тӑкакӗ сахалрах. Анчах та ку ял тӑрӑхӗнчи ачасен шучӗ самай сахалрах. Апла пулсан проекта та ҫӗнӗрен тума тивет. Е ачасене урӑх шкулсене автобуспа илсе ҫӳреме тивӗ. Калӑпӑр, Етӗрне хулине е Палтай ялне. Етӗрне хулинче пирӗн музыка енпе те шкул пур, искусство енпе те шкул пур, спорт шкулӗ те ФСК питӗ лайӑх ачасене ҫӳремешкӗн. Ҫавӑнпа та ачасем шкултан тухсассӑн уроксем хыҫҫӑн питӗ лайӑх автобус ҫине ларса, мӗншӗн тесен автобус пирӗн Етӗрне Персирланы тӑхӑр хутчен ҫӳрет. Ачасем кайса килме питӗ аван. Паллах, ачасене урӑх вӗрентӳ ҫуртне турттарас пулсан пӗрҫырлансене шкул автобусӗпе те тивӗҫтерме пултарӗҫ ахӑртнех. Анчах та хӑйсен ялӗнчех ҫӗнӗ шкул ҫурчӗ пулсан меллӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗнче хальлӗхе 70 ачана яхӑн кӑна. Ҫӗнӗ шкул тусан вара таврари ытти ачасене те йышӑнма пултарӗ вӑл.